Tuhanta Yesus si enggo naruhken kita pulung i bas berngi wari enda. Mari sipesikap pusuhta, sipuji Ia, rende kita cerita Tuhan Yesus. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Tuhanku yang mulia, memanglah benar. Puaslah hati terima, dan jiwa pun senang. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia. Masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Si diberu saja. Kerinana kita. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia. Masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Si dilaki saja. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Bertambahlah indahnya kalau diulangkan. Jikalau, hai pendengar, kau tinggal dalam gelap, sekarang datanglah dengar cerita yang sedap. Kerinana kita. Cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Rende denga kita, e me Yesus enggo mate gancihku. Enda me cerita Tuhan Yesus. Mate Ia, gancihken kita i kayu persilang, gelah ulanai kita je nanggungsa ukumenta ndai. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate perban dosangku. Yesus enggo mate gancihku. Dosangku enggo ipersana. Dosangku enggo ipersana. Ipersana i kayu persilang. Dosangku enggo ipersana. I bas Yesus aku rembak. I bas Yesus aku rembak. Rembak ras Dibata si njadikenku. I bas Yesus aku rembak. Pesikapna inganku pe, pesikapna inganku pe, ingan i Surga si rasa lalap, pesikapna inganku pe. Genduari mari ras-ras kita cinder, sisembah Dibatanta, siendeken Kusembah Kam Tuhan. Si lanai kam ngasup cinder, kundur pe banci. Kusembah Kam, Tuhan, begikenlah si ngena atendu, jadilah bangku. Reh keleng ateku bandu, o Yesusku, tambahilah kelengku bandu. Nai kutundalken Kam, ndauh enggo Bapa. Daramindu aku, seh ku japa pe. Perban kelengndu nge daramindu aku, seh maka enggo jumpaindu aku. Gundari, o Yesus, Dibatangku, kulayani me Kam i bas geluhku. Reh denga Kam pagi, tertima kal aku, kulayani, kutimai Kam. Ertoto kita. Isembah kami Kam, e me kap Dibata si ndarami kami, e me gelarNa Yesus. Reh Kam ku doni, tadingkenNdu kerinana kemulianNdu i Surga. Ban idahndu manusia si ijadikenNdu ndai enggo papak kerinana. Nggeluh kami ndalanken uga akap kami payo. Iban kami dibata-dibata kami si deban, ban la tandai kami ise kin Dibata si tuhu-tuhu. E maka reh Kam ku doni, nggeluh Kam i tengah-tengah manusia. ItuduhkenNdu arah perbahanenNdu, maka Kam me Dibata e, si mbereken lah kami. Genduari enggo banci ikataken kami, lanai kami pagi iukum. Ban Tuhan kami Yesus enggo nggantiken ukumen kami i bas kayu persilang. Sekali nari ngaku kami, alu babah kami ras tek i bas pusuh kami, Yesus e me Tuhan kami, e me Dibata kami, si genduari ilayani kami Kam. Ban reh denga Kam pagi sekali, Tuhan Yesus. Enggo kai pepulungndu kami tengah-tengah jambur Taras Berastagi enda. Ras-ras kami pulung nembah Kam, Dibata kami. Ras-ras kami kundul i adep-adepenndu, guna megiken sora Dibata kami ndai. Sabap sorandu e ngenca erbahanca malem ate pertendin kami ndai. Sora melala ibegi kami doni enda la pernah mereken kemalemen ate. Tapi sanga ibegi kami sora Tuhan Yesus e Dibata kami, malem kami kundul i adep-adepen Dibata ndai. Italangi kami cuping kami, italangi kami pusuh kami. Bujur Tuhan kami Yesus, bage pe kerinana pendahin kegelapen. I bas gelar Tuhan Yesus Dibata kami e, laweslah Engkau i tengah-tengah kami nari. Pebadiakenlah kami sekalak-sekalak, ras jagailah kami sanga kami pulung nembah man bandu. Bujur Tuhan kami Yesus, enda me toto kami man bandu. Amin. Enggo banci kita kundul. Sada nari kita rende, enda bas kertasta. Sinin bahanta. Enda me nomor 1. Temanta, pernah nge begindu lit si nampati kita? Enda me sinin kari ku teruh, pernah nge begindu lit si nampati kita? Sebab kita usur lit kebiaren, lit kekurangenta. Perlu kita lit si nampati kita. Tapi sanga nonton film Tuhan Yesus ndai, ugalah banci manusia ndai tek ateku. Sebab adi bagenda kebaktian, me cakap kalak gereja, me cakap kalak agama. Jadi la ia seh ku kalak si banci nampati ia. Tapi erjabap kau kap Dibata, kam pe mbarenda labo tek. Uga banci kam seh tek. Sebab asal begi rende kebaktian, ertoto, langsung ke dalam otak kita agama, gereja. Bage nge ia, labo terpikir kal kita, ise kin si banci nampati aku ndai? Jenda me enggo bene. E maka ndai rukur aku sanga nonton ndai, banci kin tek jelma enda ateku. Iceritaken me cerita Tuhan Yesus, banci kap ndu kari kalak enda tek Tuhan Yesus bage bas pusuhku. Tapi rukur ka aku, kam mbarenda uga maka banci tek. Adi bage, lit nge kari kalak si tek, lit kang kari kalak si la tek. E maka si man ukurnta sekalenda, pernah nge begindu lit si nampati kita, ertoto kita. Banci nge mesera akap kami tek man Yesus Kristus Juru Selamat e. Banci nge bas pusuh kami, ah, agama nge. Labo mengenai Dibata si reh i Surga nari cakapkenna. Agama nge, acara gereja nge. Tapi sekalenda pindo kami man bandu. Yesus sanga kam i doni enda labo e lit icakapken kalak. Si icakapken kalak e mekapken, enda me si nampati kita, labo organisasi. Tapi Dibata si reh i Surga nari ndai nge si banci nampati kami. E maka rehlah kam i tengah-tengah kami. Sebab si icakapken kami e me gelar Dibata si nepa langit ras doni, ras si banci nampati i bas kerinana baban kami nggeluh. Adi Tomas la ia nggit tek, adi la kin jimakna lubang paku i bas tanNdu Tuhan Yesus. Adi lit antara kami bagenda pengangkanna, jumpailah ia gelah banci ia tek. Maka tuhu nge Dibata e, Yesus Juru Selamat si enggo reh i dunia, i Surga nari ndai ku doni enda, banci nampati kami. Banlah pengalaman kami ngaku, endang maka penampat si tuhu-tuhu, Yesus Juru Selamat kami ndai. Amin. Tema: Pernah nge begindu lit si nampati kita? Bas kai kin keguluten? Keguluten nomor 1, e me ibuat Markus pasal 1 ayat 21. Sioge, adi lit pustakanta, Markus pasal 1, siidah kari je keguluten kalak enda. Siidah me kari keguluten manusia, enca ge ise banci nampatisa. Enggo siidah ayat 21 mulai. Ya. Sekalak si setanen, kuogeken ceritana. E maka enda labo cerita agama. Enda cerita manusia ras cerita Dibata reh ia nampatisa. Kulih sekali nari, sebab lanai terterobos. Ban enggo mbuesa. Jadilah kita jumpa ras Dibata si engkelengi kita ndai. Sioge ya, aku ngogesa, kam ngenca. Sekalak si setanen, e ma labo agama, la ka bo gereja. Seh me ia kerina i kota Kapernaum. Asum wari Sabat kalak Jahudi mintes lawes Yesus ku Rumah Persembahen jenari ibenakenNa ngajar. E maka lit kutana, la kutanta Berastagi, tapi i daerah Kapernaum. I je gelarna lit Rumah Persembahen, e me nai ingan kalak Jahudi ersembah. Jadi kope denga lit gereja, kepeken gelarna e me Rumah Persembahen adi kalak Jahudi pulung. 10 kalak kalak Jahudi lit perbapanna, enggo banci lit sada rumah persembahenna, inganna ngoge pustaka, ras inganna ngajari Pustaka Si Badia. Si berikutna, Ia ngajar labo bali ras guru-guru agama. Ia ngajar alu kuasa. E maka mamang ate kalak si megi pengajarenNa. Ibandingken kalak ajaren Yesus ras ajaren guru-guru agama si biasa ngajar i Rumah Persembahen ndai. Lain kap enda atena. La seri. 23. Paksa si e reh me sekalak si setanen ku bas Rumah Persembahen, janah serko ia nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam? Kam me si isuruh Dibata." Bas sanga kebaktian ndai lit je kalak setanen. Uga nge enda nindu nceritakenca rumah persembahen kalak Jahudi sanga jaman Tuhan Yesus. Kuakap si cakapkenna je labo mengenai bangunenna, mejile ntah la mejile, tapi si cakapkenna je e mekapken mengenai kondisi kiniteken. Dage erminggu kapndu ia, tapi setanen. Banci akap kalak adi ingan ersembah, la banci setan ku bas. Enda me kondisi bicara sinin kondisina, sanga kalak enda kebaktian me. Reh me anggota ndai, setanen ia bengket ku bas. Kenca ke bengket ia ku bas, kai nina? "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam? Kam me si reh i bas Dibata nari." Tandai si setanen ndai ise Yesus. Kalak si pulung i je la tandaina ise Yesus, tapi leben setan tandaina Yesus. Jadi ceritanta enda cerita kebaktian, lit kalak setanen, ras cerita setan tandaina Yesus. Kita pe kuakap adi kalak Karo lah kataken, setan lanai bo siakap mesera ngantusisa. Mis nge sigejap. Aminna pe banci kang salah, setan ndai mon siakap, jenujung, tendi kalak si enggo mate. Tapi setan labo tendi kalak mate. Sebab adi jenda, leben nge itandai setan ndai ise Yesus. E maka malaikat nge setan ndai. Ya, jadi pengangkanta banci salah, tapi jenda enggo tandai setan ndai ise Yesus. E maka setan labo bas jelma nari, labo bas tendi manusia nari, adi tendi manusia nari, la tandaina Yesus. E ma payo. Tapi ban ia malaikat, enggo kin ia mbarenda leben ras-ras i Surga. E maka jumpa me ia i Rumah Pertoton, mis kal akui setan ndai. Jadi adi tendi manusia kin jadi setan, e labo tuhu malang. Engkai? Labo tandaina Yesus. Tapi adi setan, e tandaina ban ia malaikat nai kin. Kema? Siterusken ka. Isergangi Yesus setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." Idampes-dampesken setan e si setan ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari, janah naserko. Kerina kalak kemamangen. Sisungkun-sungkunen ia sapih-sapih ia nina, "Kai nge enda ndia? Pengajaren si mbaru, i bas ia lit kuasa, ipelawesna setan-setan, janah setan-setan pe ngikutken katana." E maka berita kerna Yesus pedas mbar ku belang-belang taneh Galilea. Adi bas bagianta enda, banci ka sinin. Sekalak si setanen, i bas cerita enda, bas kai nge kalak enda perlu isampati Tuhan Yesus? Bas kai nge akapndu kalak enda perlu isampati Tuhan Yesus? Bas pengajaren? Bas pengajaren lang ma bage adi. Jadi bas kai akapndu perlu si erminggu ndai isampati Tuhan Yesus? Ya, kubaca ndai melala buku, tapi labo kuakap seri ka ras pengangkanta, ya. Seni itu artinya manusia ndai lanai selayakna ikuasai setan. Setan asangken Tuhan Yesus. Enggo banci sijabap? Apai setan asangken Tuhan Yesus? Enggo sieteh jabapna? Apai ganjangen? Ue, apai ganjangen bara asangken cupingna? Apai ganjangen bara asangken cuping? Oh, cuping. Apai ganjangen Tuhan Yesus, apai ganjangen setan asangken Tuhan Yesus? Enggo, enggo me tu, enggo me tu. Alang abos, terus ka kita ya, enggak. Apai ka nge ganjangen akapndu setan asangken manusia? Apai nge akapndu ganjangen setan asangken manusia bas cerita enda ndai? Setan? Hah? Kebiaren kak diganjangen setan asangken manusia? Ma kebiaren? Maka ninta ndai, bas kai nge kalak enda perlu isampati? Talu manusia ban setan, ula kam kari mapas maksudku. Sebab ia malaikat. Adi kekuasaan ma Dibata si Mada Kuasa, teruhna e malaikat, teruhna e manusia, teruhna e merubia-rubia, bage me i bas kuasa. E maka bas cerita enda pe tangkas kal nge siidah, maka ia perlu isampati ban talu ia iban setan. Anjar-anjar ka e. Aku nai perjenujung maksudku. Talu kidah aku ban setan e bage. Lembungku pe talu ban setan e, maka lembungku pe seluken banna bage. Talu ma. E maka enda ukur aku. E bas kai nge akapndu perlu manusia ndai isampati Tuhan Yesus? Sebab adi Dibata ninta ndauh tempa Dibata e. Tapi adi Tuhan Yesus, e ma la ndauh ateku adi reh me Ia ku tengah-tengahta. Tehndu kai janji Tuhan Yesus? Adi dua telu kalak ncakapken gelarKu, e la banci lang je Aku, kata. E maka rumah persembahen ndai, 10 kalak je dilaki la banci la lit, adi ia kebaktian. E maka reh me ku je Yesus. Reh ka ku je Yesus, lit ka je kalak si setanen, si enggo talu ban setan ndai pe, banci denga ka ia erminggu. Banci ka kak sungkun ndai bage. Engkai maka ari Minggu ya? Kuakap, i ja kari dat penampat atena. Banci nge enggo ndekah anggota rumah persembahen enda, tapi la pernah reh Yesus ku je. Sekalenda jumpa kalak enda. E maka cocok nge si setan ndai kuakap ndarami ise banci nampati ia. E maka seh ia i bas, seh ia erminggu, kalak enda mungkin la lit rende. Jadi nindu uga gereja, bas Alkitab enda, kemungkinan mereka ini nggak ada nyanyi. Yang ada hanya membaca kitab Taurat, membaca nabi-nabi. Sudah itu ada yang menjelaskan, sudah itu berdoa pulang. Jadi sanga kalak enda mengoge Pustaka Si Badia ndai, sanga Yesus ngajar, lit me je kalak seluken. Uga carana seluken? Sinin cuba. Ia, ayat 23. Paksa si e reh me sekalak si setanen ku bas rumah persembahen, janah serko ia nina, "Man kadendu kin kami, o Yesus kalak Nasaret?" Kutana katakenna ma, nina setan ndai, "Reh kam atendu munuh kami kin? Kueteh nge ise kam." Tandai setan ise Yesus. Tandai setan ise Yesus. Kueteh nge ise kam. Kam me si isuruh Dibata. Enggo ndarat pengakuan setan, ganjangen Yesus asangken ia. Njage ngaku ia, e maka reh me jabapen bas Tuhan Yesus nari, isergangina, isergangi Yesus setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." Bas kai kapndu ia perlu isampati? Gelah kari banci kita mulih ku rumah, siidah bas kai nge aku banci isampati Tuhan Yesus bas geluhku enda. Adi kalak enda ndarat setan ndai, e me maka enggo isampati Yesus ia. Si berikutna ka, idampes-dampesken setan e si setan ndai, e maka ndarat setan e i bas ia nari janah naserko. Talu setan ban Tuhan Yesus. Tapi talu manusia ban ise? Ban setan. Ih, enggo dila kam ras Yesus, talu kam kari banna. E maka sebelum Yesus reh, talu ia. Tapi njage reh Yesus, enggo menang ia. E kari ukurken e. E maka isampati Yesus nge manusia ndai, ban talu manusia ndai ban setan. Aku nai kitik-kitikku, seh kal biarku nandangi setan. E maka na rajin kal aku ertabas, gelah kiam setan ndai. E maka ndai kukataken man bandu, lembungku pe kerasuken setan i juma. Lembu pe rasukna. Labo sada, labo saja jelma. Tah uga gia ban ceritana bagelah, tapi enggo kuidah je. Perlu nge isampati, tapi la kueteh ise banci nampatisa. Ya, siterusken ka, mengidahndu ndai. Idampes-dampesken setan e si setan ndai. E maka ndarat setan e i bas ia nari janah naserko. Kerina kalak kemamangen. Sisungkun-sungkunen ia sapih-sapih ia nina, "Kai nge enda ndia pengajaren si mbaru? I bas ia lit kuasa." Jadi Yesus enda lit kin bas ia kuasa, labo ia reh ku doni enda ndiriken agama. Rukur-rukur ka aku. Yesus enda reh ku doni enda ndiriken agama, ntah nuduhken kuasana gelah banci isampatina manusia si perlu isampati ndai. E maka kataken enda i jenda, "Kai kin enda ndia?" Maksudna Yesus ma bage kin e. Pengajaren si mbaru. I bas ia lit kuasa. Ipelawesna setan-setan, janah setan-setan ngikutken katana. Enda me kiniteken kalak si ikut erminggu ndai. Si ikut erminggu ndai leben turah kinitekenna. Enda pengajaren si mbaru nak nina. Engkai ipelawesna setan-setan. Encege kai nari, setan-setan pe megiken katana. E maka setan patuh kal man Tuhan Yesus. Ma bage kin bas ceritandu enda? Adi kam ma patuh kam man Tuhan Yesus? Enggo dila kita patuh kuga? Jagon kita asangken ise? Oh, asangken setan. Setan patuh. Nah, ula gia gedang-gedang sekal. Suli kau gen tandai. Ko kita baca saja nari. Kai kin enda ndia pengajaren si mbaru? I bas ia lit kuasa. Ipelawesna setan-setan, janah setan-setan ngikutken katana. E maka berita kerna Yesus pedas mbar ku belang-belang taneh Galilea. Sinin gambar tandai ulihi. Sebab temanta, pernah nge begindu lit si nampati kita? E maka reh Yesus, janahna ngajar, janahna nampati. I bas cerita enda, kai nge kalak enda perlu isampati Tuhan Yesus? Apai nge ganjangen setan asangken Tuhan Yesus? setan asangken manusia. Isergangi Yesus setan-setan ndai, "Sini, ndaratlah i bas ia nari," berarti ganjangen cuping asangken bara. Ganjangen Yesus asangken setan, ganjangen Yesus asangken manusia. Em ndai si mbiar aku, ntah labo kari kalak lit tek ateku. Ban begina, ah labo cerita Yesus, ah cerita agama nge. Ah cerita agama. Ya, si ndauhna kakal, gelah tambah anggotana, katanya. E kam si lebih ndauh. Enda la cerita agama, enda la cerita gereja, enda cerita Yesus, ia reh perlu kita isampatina. Enda mesti lit. Isampati Yesus manusia ndai, ban manusia enda talu ia ban setan. Adi aku mbarenda uga aku ban naluken setan, bage la, la kutandai Tuhan Yesus. Kutamam jimatku, kuatek kari e, kari imbangna ateku. Kepeken la imbangna e, temanna. Sada ban jimat enggo lima reh junujungku ndai. Labo lawes be guna ndai, jadi tambah si debanna, urupna ia nterem reh. E maka i jenda ndarat, e maka lawes me enggo isampati Yesus ia. Ban biarku nge, ye nai dah kam labo pernah sibegi Yesus. Agama pe la kabo sibegi, apalagi kuta kami ah bage dohna kal sange dalan pe labo lit. La lit berita kai pe. Jadi berita kuta ngenca lit. La pernah begi kami Yesus reh nampati manusia, adi kerasuken setan ia, Yesus banci nambarisa. Si banci nambarisa e me basbas tare purih tonggal e ngenca kueteh. Semburi tare jerangoi bage. La ka ndarat e maksudku ndai, la adi ndarat akam lo ka dalih. Reh buena ka ia enggo urupna ka. E enggo dungna, enggo sakit jiwa pe ia dungna. E maka ningku ndai, pernah nge begindu lit si nampati kita. Tapi enggo ndai kuleben ma, seolah-olah Tuhan Yesus ngerana, "Lit kin kari akapndu si tek na bangku?" Jabapna uga, "Mbarenda pe labo aku tek. Tek kang kuidah." E maka kari, banci nge lit tek i bas kita enda, ganjangen cuping asangken bara. Banci nge lit bas kita enda tek, ganjangen nge Yesus asangken setan. Ganjangen nge Yesus asangken manusia. Adi perlu kita, banci kita isampatina. Ya, sibeduaken ka, e pe ceritana seri denga. Ia, enda kuakap si meriah ngogesa, enda pasal 5. Bas Markus enda. Enda ndai ma pasal 1, sinin ka pasal 5. Bas kai ka kari kalak enda isampatina. Saat e manta, pernah nge begindu lit si nampati kita? Ya, enda seolah-olah bage promosi barang, ya. Tapi adi cubakenndu kari, labo lit ongkirna, ya, labo lit ongkos kai. Labo lit ongkos kirim. Ue, e maka labo kali ongkirna, tapi adi cubakenndu kari jadi man bandu, sembahlah ia, bicara la pe kita si tandan. Ya, e maka labo kali lit ongkirna, ya. Nah, tuh ngandai ganjangen nge Yesus asangken setan ku enda. Enggo kidah tadingken aku ncagi kusergangi i bas gelar Tuhan Yesus. La pernah kubegi. Sekalenda enggo kubegi, reh Yesus, ia me si nampati kita. Senina, pasal 5, e pe seri ka nge. Enda agak gedang bana ceritana. Ndai i rumah pertoton bana ceritana. Gelah ula kari siakap, asa rumah pertoton e badia ateku ka. Rumah pertoton e pe jeng setan suksuk. Sada ngenca erbanca la suksuk je kai. Adi lit Tuhan Yesus. E maka labo lit menci rumah, adi je lah kucing suksuk, ngeong nina kiamen nge menci. Enda pe labo banci, adi je lah Yesus, ndarat nge ia. Tapi adi la je Yesus ngajar ngenca kalak ndai lalap, kitab Ulangen, kitab Kejadian, kitab nabi-nabi, la je Yesus, e je denga nge setan ndai. Langa bo ipedaratna. Enda la bas gereja, enda bas kuburen ceritana. Dua si oge, pasal 5. Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea, daerah kalak Geresani. Nusurkenca Yesus i bas perahu nari, em ndai bas film Tuhan Yesus ndai. Minter reh sekalak jelma i kubur nari. Enda kuburen inganna. Si reh e setanen, janah ringan ia i kuburen-kuburen. Enda memang kin sepayona ma bage, kuburen-kuburen nina, ma enggo me cocok lit je kai. Up, kata ma enggo me cocok je ya, nimai bage. Oi, lit bagelah. Enda me ceritana. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi. Perbahan seh kal gegehna ia, e maka ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen, bage pe ku datas uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia, janah itemtemina bana alu batu. Enda enggo lebih jahat setan ndai. Benuhna atena, e maka enggo babana ku bas pekuburen, ko pe denga ibunuh setan ndai, ku je ka Yesus pe reh. La kin akapndu Dibatandu ndai, i ja manusia perlu penampat, ku je nge ia reh? Ia, SOS ka itu istilahnya. Kuburna pe lit de jelma ndai, itemtemina bana alu batu, ku je ka pe Yesus ndai reh. La kin akapndu keleng kal nge ate Dibata ndai, maka ku kuburen pe dahina. Ndai ku rumah persembahen, enda ku kuburen ka pe dahina, ban je enggo saren-sarenna kalak ndai, lanai banci mulih ku rumah. Enggo temtemina bana, i bas kuburen enda me kari bunuh ate setan ndai, tapi la lit gegeh setan munuhsa ia. Dungna reh me Yesus ku je. Kenca idahna Yesus, i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Yesus, janah isembahna. Ise nembah Yesus, setan ntah jelma? Mesera akapndu ma? Oe, setan ndai nembah Yesus, ma bage? Oe, ndauh-ndauh nari enggo idahna, isembahna. Setan si bas ia ndai nembah Yesus. Kenca idahna Yesus dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Yesus, janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Yesus, Anak Dibata si Meganjang!" Enda enggo banna tingkatenna. Yesus enda me Anak Dibata si meganjangna, ganjangen asangken setan e maksudna. Ganjangen asangken aku, enggo ndarat je pengakuanna. Tapi labo ka kal itandaindu Yesus, setan ngajarisa ia, ula kam nggit. Ia. Siterusken. "Yesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ula aku isiksandu." Ikatakenna bagenda sebab enggo megati iperintahken Yesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Yesus nina, "Ise gelarndu?" Jadi setan ndai lit gelarna. "Ise gelarndu?" kata. Apai ganjangen, si nungkun gelar ntah si ngataken gelarna? Adi man bapanta pernah sungkunndu? "O Bulang, ise gelarndu?" ninta bage. "Melang, o kempu, kai gelarndu?" nina ma bage. "O anakku, kai gelarndu?" Ban ganjangen ia. Yesus pe enggo ndai ngaku setan ndai, "Kam me Anak Dibata si meganjangna." Enggo diaku si meganjangna, ma banci kusungkun gelarndu. E maka isungkun Yesus ia nina, "Ise gelarndu?" Setan ndai lit gelarna ma. Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Eda kam malaikat ma? Malaikat enda nterem. E maka katakenna setan ndai nterem meribu-ribu gelarna. Ya, adi nindu bahasa Indonesia, gelarku legion katanya. Legion e sada batalion tentara Roma. Itu kurang lebih 3.000 sampai 6.000 sada batalion. Legion bana gelarna. E maka jenda kai namana nterem kami, kata. Nterem jelma ndai kak ndu ngersak ia. Nterem setan ndai ngersak sekalak jelma. Malanai kal kak ndu banci tertahanken. E maka keleng ate Tuhan Yesus, bicara bas kuburen pe ia ngenca jadi sisada, e man dahinna. Lang adi ku gereja ndai man nterem jelma, adi bas kuburen enda, enda kal ngenca man jumpan. E maka pendeta sisada enda la daramina jelma nterem. Daramina jelma si perlu kal man sampaten. E maka lawes me ku kuburen. Erjabap ia, "Gelarku si meribu-ribu, sebab nterem kami." Alu meseksek ipindo setan-setan e man Yesus gelah ula ia ipelawes i bas daerah e nari. I bas mbal-mbal rebe-reben e lit me sada rarasen babi si paksana nungke-nungke ndarami nakanna. Meseksek pemindon setan ndai man Yesus, nina, "Suruh kami ku bas babi ah." Uga. "Gelah iseluki kami ia." Jadi setan enda dahina erkai. Neluki jelma, adi pedarat ku jaka. Babi pe seluki, ma usih kal kak ndu jilena ia. Mejinta mejile. Oe, barang kalak pokokna musti lit kalak rugi bage. Ku babi me pindona, enda melala ceritana, la kuceritaken. Iya. Ban babi me haram adi dalam bahasa orang Junani, orang Jahudi. Makana keriken saja si haram e nina Tuhan Yesus bage jenda. Iya, tapi labo ceritanta. Si nin jenda, maka banci kang tuhuna lembungku ndai kerasuken setan ma. Aku bere bala kuteh. Enggo makana bapangku enda, babanaku enda, biasana mas bas kerasuken setan nge purih tonggal ateku. Babana me kusapo je karang lembu kami, lembu ndai me kupeken i bas-basna. Ngok, katanya. Maka enggo nggit ia cinder. Enda babi kuga. Banci babi kerasuken setan. Dage bage nina ndai ma. Enggo sioge. Suruh kami ku bas babi-babi ah, gelah iseluki kami ia. E maka ibere Yesus bagi si ipindona. Lawes me setan-setan e, jenari iselukina babi ndai. Babi si lebih kurang 2.000 e, mentes kiam janah megulang. Ndabuh ku dano, mate gedap kerina i je. Kai dahin enda ndai? La banci lang nindu merugikan. E banci ka kam kari nungkun, engkai maka ijinken Yesus? Aku lo kuban melala ceritana. Engkai maka ijinken Yesus? Ban ndai pe Yesus nge merekenca. Gundari gelah lit ceritana. Jangan ceritanya cuma cerita apa? Njagai babi. Enggo keri babi ma enggo musti ceritana cerita Tuhan Yesus. Lang banci kang kari bage si apa? Si Ayub. Enggo keri kerinana igantiken si Ayub ndai ka, igantiken Dibata kang man Ayub ndai, mulihken pitu kali lipat. Saja la jenda ceritaken. Siterusken. Kiam permakan babi ndai janah iturikenna berita e ku kuta-kuta ras ku juma-juma. E maka berkat kalak ngenehen si enggo jadi ndai. Idahina Yesus janah idahna kundul kalak si gelgel setanen e. Ia enggo ruis janah enggo jore ukurna. Enggo malem, ah. Uberekenna lit penampat, ah. Kari ugendu terdoken. Mbiar pe kalak kerina. Ituriken kalak ndai si enggo ngidah kejadian e man kalak si reh ndai, kai si enggo jadi nandangi kalak si setanen e ras kerinana babi-babi ndai. E maka meseksek kal ipindo kalak ndai, maka lawes min Yesus i bas daerah e nari. Sanga Yesus nangki perahu, kalak si setanen ndai mindo man Yesus gelah banci min ia ikut. Ma labo aku salah, sada kal ngenca jematna. Masih sada ndai kal ngenca man dahin Yesus ku je. Ma idahndu ndai kapalna ndai pe ndai, i hantam badai, sekalak kal ngenca man dahin Yesus ku je. Jadi gundari lawes ka ia. Si enggo malem ndai ikut min aku ras kam, nina. Ia, enda ceritana. E maka ula kari cakap banteremna maka reh Yesus. Si sekalak ndai kal ngenca man jumpan Yesus. Jadi gua turi-turinna jenda. Sanga Yesus nangkih perahu, kalak si setanen ndai mindo man Yesus gelah banci min ia ikut. Tapi la ibere Yesus. Kuga nina? Ikatakenna pe man bana, "Mulihlah ku rumahndu. Kai nari deba? Ku tengah-tengah keluargandu. Kai nari deba? Beritaken man bana kuga belinna perbahanen ras perkuah ate Tuhan man bandu." Sanga kuoge enda, kuinget diringku sendiri. Lawes ateku ku kuta kalak, la bere Dibata. Tadingken me taneh Karo enda ateku. Lawes me aku ku luar negeri, la berena. Lawes me aku ku Kupang, NTT, la berena. Lawes me aku ku Kalimantan Timur, ku daerah Samarinda, Balikpapan, seluruhna Kalimantan Timur, la berena. Mulihlah ku kutandu ras ku kade-kadendu. Sioge, adi bage. Tapi la ibere Yesus, ikatakenna pe man bana, "Mulihlah ku rumahndu, ku tengah-tengah keluargandu, beritaken man bana kuga belinna perbahanen ras perkuah ate Tuhan man bandu." E maka lawes ia ku kerinana daerah Dekapolis, iberitakenna kai si enggo ibahan Yesus man bana. Kerina kalak enda sengget megi berita e. Adi sioge ka jenda bagi pertanen pertama ndai ka nge. I bas cerita enda, bas kai nge kalak enda perlu isampati Yesus? Apai nge ganjangen setan asangken Tuhan Yesus? Apai nge ganjangen setan asangken manusia? Pang ia mulih sisada ku kutana. Banci bayangkenndu, sebab ia kal ngenca ndai man jumpan Tuhan Yesus. E maka mulih ia nina ndai, iberitakenna kai si enggo ibahan Tuhan Yesus man bana, maka kerina kalak sengget megi berita e. Tuhan Yesus reh guna nampati kalak si setanen. Sanga Yesus nangkih perahu, kalak si setanen ndai mindo man Yesus, gelah banci min ia ikut. Tapi la ibere Yesus. Ikatakenna pe man bana, "Mulihlah ku rumahndu, ku tengah-tengah keluargandu, beritaken man bana kuga belinna perbahanen ras perkuah ate Tuhan man bandu." Lit sungkunenndu bas penungkun, bas khotbahta si pertama enda? Enggo lit sidah, lit si nampati kita, e ngenca ateku. Enggo lit idahndu, lit si nampati kita? Yesus, kai kalak enda si man sampaten? Duana sehubungen ras setan. E maka ndai enggo kukataken bandu, kucubaken nadingken taneh Karo si malem enda, tangtangna ka lawes me aku ku Datah Bilang. Mana tahu nanti kam ke Datah Bilang? Itu adalah desa yang didirikan pada waktu itu. Datah Bilang itu 2 hari 2 malam naik kapal lewat Sungai Mahakam dari Samarinda. Antara Balikpapan dan Samarinda, i jah me aku hampir 1 tahun. Enggo me tading me aku bas suku kalak Dayak enda, itu namanya Dayak Kenyah. I je me aku ngajar SMP, i je me aku ngajar i sada gereja yang paling besar. La berena aku tading i jah. Musti ka mulih ku jenda. Lawes ka me aku ku luar negeri. Berdiri ka me jah gereja kalak Indonesia. La ka lit pendetana. Jenda me jadi pendeta tika. E ka pe la ka berena, mulih kalah ku taneh Karo. Kiam kam aku ku Kupang jadi pendeta i Kupang, NTT. E pe la ka berena, mulihlah ku taneh Karo. Beritakenlah man kalak Karondu ndai, uga kam nai perjinujung, enggo pulah i bas kuasa setan nari, mulihlah. Kai si ban Tuhan ndai man bandu, katakenlah man kalak ndai, oke. E maka enggo melala anak barong kersap. Enggo begina berita, keleng ate Tuhan Yesus, Ia me penampat si tuhu-tuhu. La berena kita ikut Yesus ku ja ateta. Engkai? Mungkin mbiar ia mulih sisada ku kutana, ban setan ndai pe je denga tading. La lawes setan ndai bas kutana ndai nari, tapi ia ikirim ku je. Ban enggo ia ganjangen asangken setan ndai, e maka lanai ia banci italuken setan ndai. E maka tangtang nasi taneh Karo enda bage si megamang nge kuakap. Dage tadingken me kak ndu si enggo rapi kerinana ya. Ya, rapi ya. Anggota gerejangku waktu itu memang jago-jago. Ya, rata-rata bukan orang biasa. Ya, tapi makanya kami dijemput semua pakai BK merah. Waktu itulah aku tahu bagaimana pakai BK merah dijemput di airport. Ya, tetapi waktu pulang, ise pe lanai lit si naruhkenca. Enggo daramilah motor gregos-gregos gelah gia gelah banci seh i bas airportna, gelah banci mulih ku taneh Karo, begitu. Si uge ka, gelah ula kari ndekahsa. Bas kai nge akapndu kalak enda perlu isampati Tuhan Yesus? I jenda kepeken musuh manusia nomor sada, labo kepeken dosa denga. Dosa kari pasal 2 kita jumpa. I jenda musuh manusia nomor sada kepeken ise? Oh, iblis. Ya. Enda me isampati. E maka reh me Yesus nampati. Tapi ndai enggo mulai kita, lit nge kari si tek Tuhan Yesus. Ma bage ndai leben? Enda cerita enda. Enda agama ngena. La, enda cerita Yesus si reh i surga nari, Ia me banci nampati kita, adi kita italuken setan i bas geluhta. Musuh manusia nomor sada kepeken labo dosa, tapi setan engkuasai geluhna. E maka enggo babana ia ku kuburen, i bas kuburen ndai lanai kepeken ia waras, i je me ibunuhna atena man bana, tapi la ia mate, ngasa reh Tuhan Yesus, dungna pulah ban Tuhan Yesus, kiam setan ndai kerinana ku babi-babi. La pernah banci kita lupa cerita enda. Yesus reh lako nampati kalak si lit i bas kuburen sekalak kal ngenca. Si ndai sekalak kal ngenca i rumah pertoton. Bas kai nge akapndu? Aku ras kam perlu isampati Tuhan Yesus. Sekalenda enggo sibegi. Ndai enggo simulai. Banci nge kam kari tek, banci kang kam la tek. Sabap ndai bas pusuhku, ise nge kari tek. Tapi Dibata ngerana, mbarenda kam pe labo tek. Gundari enggo kam tek. E maka pangkang aku, lit nge kari kalak si tek, maka Yesus ndai nampati ia, i bas ia italuken setan. Ganjangen nge Yesus asangken setan, ganjangen nge Yesus asangken manusia. Kerinana setan takluk man Tuhan Yesus. E maka adi mbiar kam ngenin setan, labo lapik man pesikapen. Labo jerango kepeken man pesikapen bagi aku mbarenda. Adi aku mbarenda la kin lit japa pe, e maka jerango ngenca kupesikap. Ntah pe la dam kuda lah, lang kuga gia kari, ban lit musuh. Tapi Yesus nge kepeken banci nampati kita. Enggo idahndu da bas cerita ndai. Yesus ngenca itandai setan, e makana mentes ia ngaku, Kam me Dibata si meganjangna, ganjangen Kam asangken aku." Pernah nge begindu lit si nampati kita gelarna Yesus? Adi sungkunndu aku, kam mbarenda, uga ban Yesus nampatisa maka pulah kam bas setan nari? Labo, "Dalam nama Yesus, setan darat, dalam nama Yesus, setan darat," lo bage ningku. Kubegi gelar Yesus bagenda ka. Menarik man bangku. Telu kali erlajar enggo malas. Atendu ke je kerinana jimat i ras tabas e, malo banci masuk. Tapi enca ke 3 bulan kemudian, la kan ndekah kine. Enggo buru bar kerinana, kami mahasiswa. Kuinget mulihken gelar Yesus jam 12 berngi. Jam 12 berngi dung aku erlajar, PR, mahasiswa, bagelah. Kuinget me kembali, mbarenda ka erlajar kami Yesus ateku. Ban la banci tunduh, jem kusempatken ertoto, la lit si ngajari aku. Mbarenda enggo pernah kubegi gelarndu Tuhan Yesus. Enda medem ateku. Adi Kam kin si nepa tendingku ras kulangku enda, ban aku tunduh. Amin. Jem aku jadi si mbaru. Pagi, pagi-pagi, enggo medak aku, enggo kueteh Yesus ndai si nampati aku. E me si nepa kulangku, e me si nepa tendingku. Kerinana jinujungku ras ilmu kebalku enda, penerasku enda, tabas-tabas nambari kalak pang-pangen ras nambari kerinana, la kap bas Dibata nari ateku. Jenari me aku enggo isampati Tuhan Yesus, enggo pulah aku bas kuasa setan ndai. Lang muat tanem-tanemen em kandu dahin. Kalak buang kandu nari kal muat tanem-tanemen ma. Darami ku rusuk ku teruh karang rumah kalak e, jenda lit tanem-tanemen, jenda takal manukna nak, jenda manukna macam-macam. Jadi ma gendek, e maka ningku ndai, la lit ongkirna ningku ndai, kam pe kari sendiri banci. Ia, adi sendiri banci katakenndu, ganjangen Yesus asangken setan, mulaken dua nari, Tuhan Yesus, Kam si nampati aku. Amin. Bujur mbuya, adi la penungkunenndu enda lebe, rende kita sambung kari khotbah si pedua. Enggo lit kari luahta mulih ma, lit kepeken penampat geluhku me bage ri. Adi kalak si setanen pe sampatina, kita gia me banci sampatina ri. E maka cubaken kari pindo. Adi si setanen ndai pe sampatindu Tuhan Yesus, aku pe sampati bas berngi wari enda. Kataken kari i bas kai kam perlu isampatina. Sebab ia reh ma, sekalak kal ngenca ndai dahina si kerasuken ndai me bage ri. Ban keleng kal atena, enda perlu penampat atena. Ia, maka kita si pulung enda kuakap, idah Tuhan Yesus nge kai kam si perlu man sampaten, katakenlah kari. Gelah si dat, seri kari bage kalak si kerasuken ndai ma. Ia, sipuji Ia, rende kita enggo reh penampat geluhku. Enggo reh penampat geluhku, em kap Tuhanku, Yesus, pepalemna si sakit pe keleng atena aku. Seulina ri Dibata e. Keriahen tuhu pe, e maka kupuji Kam, Yesus, Yesus, Yesus. Sekali nari siendeken. Enggo reh palemna si sakit pe, keleng atena aku. Seh ulina berita e, keriahen tuhu pe, e maka kupuji Kam, Yesus, Yesus, Yesus. Sada nari kita rende nomor 1, Satu Nama yang Indah. Sambil kam minum teh, sambil kam man senekta. Dua kali kari siendeken Satu Nama yang Indah, nce sibegiken Kata Dibata si peduaken. Satu nama yang indah, nama Yesus. Satu nama yang indah, dari surga mulia, bimbang takut diusirnya, hati susah dihiburnya. Nama Yesus yang indah, yang kucinta. Satu nama yang indah, nama Yesus. Satu nama yang indah, dari surga mulia, bimbang takut diusirnya, hati susah dihiburnya. Nama Yesus yang indah, yang kucinta. Enda sekali, adi nindu bukunta enda, lit jenda pitu ceritana. Kesimpulenna, bas kai nge kita banci isampati Tuhan Yesus? Tentu ninta adi kita isampati Tuhan Yesus, e maka aku pe banci ka nge isampatina. Mari, nina Tuhan Yesus, "Marilah kam si latih, janah marilah kam si latih, janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Ula kam reh man manusia, rehlah kam man Tuhan Yesus." Si pertama ndai sekalak si setanen, si peduaken kalak setanen i bas pekuburan. Si peteluken diberu si mbalu-mbalu, si pendarahen isampati Tuhan Yesus. Pasal 2, kalak pang-pangen, ipepalemna dosana ialemi. Nomor 5, ipejeneng Tuhan Yesus angin meter. Si peenemken, ipegeluhi Yesus anak diberu si mbalu-mbalu. Yesus pekeke si Lasarus. Si bagian enda sibaca nomor 4. Enda bas kai kin kita perlu isampati Tuhan Yesus? E me Markus pasal 2. Enggo nindu, "Aku ngogesa, kam megikenca." Bas kai nge ia perlu isampati? Ya, bas kai nge aku perlu isampati? Ya. Bas pasal 2 enda, ipepalem Yesus sekalak si pang-pangen. Kuli ka si ndai. Banci kam tek, banci kam la tek. Tapi ban labo lit ongkirna, kari rumah, banci ncubakenndu. Adi jadi kari, untungna kal ngenca si dat. Rugina la lit. Sabap banci nge bage aku ndai, enggo melala kal pengalamenku. Ku ja nge maka lit si nampati aku ateku. La lit si erberita man bangku mengenai Yesus ndai. E maka kutimai me ngasa tingkat dua aku mahasiswa IKIP, i je me mulai kubegi gelar Yesus. Adi ku gereja nindu, enggo me aku ndekah kal meperidiken. Adi kukataken mungkin GBKP Simpang Limun ntah labo tehndu. Aku i je me iperidiken. Sanga aku kelas 2 STM Kampung Baru. Tapi labo kueteh Yesus ndai banci aku sampatina. 6 bulan aku erlajar. Tapi labo kueteh Yesus ndai banci aku sampatina, dung me cerita 104. Cerita turi-turin kami, maka banci peridiken dung cerita 104 turi-turin. 6 bulan lebih kami erlajar. Tapi la pernah sekali pe kataken si ngajari aku ndai, Yesus enda banci kam sampatina. La pernah katakenna, cerita demi cerita ngenca. Ngasa seh me aku mampa tah ku ja deba, enggo sampat aku erguru si baso pe ndaramisa, i ja maka banci aku pulah, perlu aku isampati i bas kerinana babanku si mberat ndai. E maka ndai ningku labo aku kanam-kanam, labo lit ongkirna, cubakenndu saja kari. Bas kai kam perlu isampati Tuhan Yesus? Enggo ndai sibegi, sekalak kal ngenca idahina ku kuburen. I je me ipulahina ia, enca ge suruhna ia mulih ku kutana erberita. Sekalak kal ngenca kerasuken i rumah pertoton ndai, e kal me ipepalemna i bas kuasa setan nari. E maka kueteh me secara Alkitabiah maka setan nomor satu, musuh seluruh manusia. Dari kitab Kejadian pe muncul pasal 3 kitab Kejadian, setan menghancurkan Adam dan Hawa. Markus pasal 1, langsung kita jumpa Yesus restoration, mengembalikan orang yang kerasukan setan tadi kepada gambar Allah, supaya ia kembali dominion, berkuasa di atas segala ciptaan Allah. E maka ndai ningku, restoration banna istilahna. Ndai enggo talu ia iban setan, gundari ipulahi Yesus me ia, lanai ia i teruh kuasa setan. E maka lawes me ia ku kutana ku Gerasa, iturikenna me perbahanen Dibata si enggo ialamina. E maka aku, enca ge aku pulah, e ku ja pe ersaksi ngenca dahinku. Ku ja saja pe kuturiken, keleng ate Dibataku nak ningku lalap. Labo kudarami gereja, kudarami kalak gelandangen, kudarami tehndu Jalan Timur, rumah sakit jiwa. Kuakap lanai betehndu ban enggo pindah rumah sakit jiwa. Rumah sakit jiwa me aku ngelayani. Ya, tehndu ka penjara Pancur Batu? I je me aku ngelayani penjara Pancur Batu. Bage pe kari i bas ingan si deban-si deban, baik termasuk kantor-kantor, bage pe sekolah-sekolah, bage pe pendopo usur, bage pe IKIP, bage pe kerinana, meriah kuakap nuriken. Uga keleng ate Dibata ndai enggo mulahi aku i bas jenujung setanku ndai nari. Engkai maka bage nindu? Ban kataken setan kal kueteh bapangku mate. La kap ndu kin e rahasia kal e. Ulakken. 2 minggu nari dung ulakken, ku juma kami ergerita lembu, ku rumah enggo mayat. Rukur aku, i ja nge Dibata si tuhu ndai. E maka ningku ndai kidaram aku, ise nge banci nampati aku. Jumpa me aku, Yesus Juru Selamatku ndai, e maka kukataken man bandu. Banci kam la tek bagi katangku ndai, tapi aku kap tek bandu Dibata, teman-temanku enda pe kari, adi mekuah kalah atendu. Banci kang kari ia tek bagi aku kuga bandu tek. E maka ertoto kita. Adi lenga kami tek man bandu Tuhan Yesus, mekuahlah atendu man kami. Sebab Kam ngenca banci nampati geluh kami, sebab ganjangen nge setan asangken kami. Talu nge kami iban setan e. Tapi adi Yesus lit ringan i bas pusuh kami, enggo ganjangen kami asangken setan ndai. E maka kalak Gerasa si enggo malem ndai, si enggo pulah ndai, enggo jore tangkel-tangkelna, enggo ruis ia, banci ia mulih ku kutana, iceritakenna me maka Yesus ndai me si nampati ia. Bahanlah Tuhan, banci kami tek man bandu. Bicara mesera pe tek. Tapi lit nge banci bandu tek. E maka kami me si mesera banci tek ndai pe. Bahanlah kami tek. Maka Yesus me penampatku. Ia ngenca banci mulahi aku i bas kuasa si setan ndai nari, e me musuh manusia si pemena. Pasu-pasu gelah nggo ibegi kami, ras pang kami ngatakenca, Yesus ndai nge ganjangen asangken setan. Adi enggo aku ersada ras Tuhan Yesus bagi kalak Gerasa ndai, mulih aku ku kutangku, kuturiken kuasa Yesus, si enggo erkeleng ate mulahi aku, la surung aku baba setan ndai ku neraka. Bujur Tuhan Yesus, banlah kami lit tek. Dat kami pengalamen kami nggeluh erdibataken Kam, labo eragama, tapi erdibataken Yesus si nepa langit ras doni ndai, Dibata si meganjangna kal. Amin. Markus pasal 2 ayat si pemena, bas kai kalak enda perlu isampati. Ipepalem Yesus sekalak si pangpangen. Kenca lepas piga-piga wari, mulihken ka Yesus ku Kapernaum. Bage seri ras pasal 1 ndai, mulihken ka Ia ku Kapernaum. Minter sembar berita maka Ia i rumah. Lenga enda la rumah pertoton, enda i rumah. Jadi ingan Yesus melayani, lit deba i rumah pertoton, lit deba i kuburen. E maka lit ka kepeken i rumah kebaktian. Kenca lepas piga-piga wari, mulihken Yesus ku Kapernaum. Minter sembar berita maka Ia i rumah. E maka nterem jelma rehen seh maka rumah ndai enggo picet. I lebe-lebe pintun pe nterem jelma. Sanga Yesus ngajar, reh empat kalak dilaki ngelanja sekalak si pangpangen. Perbahan picetna rumah, lanai lit dalan naruhken si pangpangen e man Yesus. E maka italangi si empat kalak ndai tarum rumah ningtangken ingan Yesus. Kenca talang, itantanna kalak si pangpangen e ras tilamna ku teruh, ngidah belinna kiniteken. Enda enggo ndarat kiniteken. Ban idah belinna kiniteken kalak enda, maka nina Yesus man si pangpangen ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi. O anakku, dosandu enggo ialemi." Enda kai kalak enda si man sampaten? Kalak si pangpangen ndai dosa kepeken. Dosa perlu ia isampati Tuhan Yesus. "O anakku, dosandu enggo ialemi." Jadi si banci ngalemi dosa, si banci nampati kita, Yesus i bas dosa-dosanta. Adi aku lo banci kusampati kam. Adi manusia, lo banci sampatina dosandu maka ialemi. Uga pe ninta, adi melket uista, lau ngenca banci mbersihkenca nak, ula baba minak gemuk. E kari ingetndu e. Nina Yesus, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Ia ngenca banci nampati dosandu ialemi. Siterusken. Piga-piga guru agama si kundul i je nungkun i bas ukurna, "Engkai maka bage kal pangna ia ngerana? Ia ncekuraki Dibata, ise pe labo ngasup ngalemi dosa sekatan Dibata." Guru-guru agama enda lit sada pemetehna teologi yang paling tepat. Dibata ngenca banci nasapken dosa. E maka adi idahndu kari Yesus banci ngalemi dosandu ras ngalemi dosangku, e Ia me Dibata e. E maka ndai kuban istilahna restoration. IpulihkenNa manusia si erdosa ndai, gelah ulanai ia erdosa i lebe-lebe Dibata si nepa langit ras doni ndai. Dibata ngenca banci nasapken dosa. Ula kam nggit totoken kalak. Toto labo nasapken dosa. Tapi Yesus, Dibata, e ngenca banci nasapken dosa. Siterusken, "O anakku, dosandu enggo." Ia ncekuraki Dibata, ise pe labo ngasup perukuren kalak enda. E maka nina Yesus man bana, "Engkai maka bage perukurenndu? Sukahen kin ngatakenca man kalak si pangpangen enda, 'Dosandu enggo ialemi'? Asangken kekeken, 'Angkat tilamndu, erdalanlah'? Apai pe labo ngasup e adi la kin Dibata. Ngalemi dosa pe labo ngasup adi la kin Dibata. Si pangpangen ndai pe maka banci erdalan adi la kin Dibata erbanca, labo banci. E maka nina, "Kucidahken pe man bandu maka lit kuasa i bas Anak Manusia si isuruh Dibata e guna ngalemi dosa i doni enda." E maka nina Yesus man kalak si pangpangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken, angkat tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Sanga si e, mintus ia keke i lebe-lebe jelma si nterem, janah iangkatna tilamna, jenari berkat ia. Mamang kal ate kalak ngidahsa, e maka ipujina Dibata. Nina, "Langa pernah idah kami kejadin si bagenda." Aku la pernah kuidah kejadin Dibata. Ngasa pulah aku i bas tabasku ndai nari. Langa pernah kuidah kuasa Dibata, ngasa seh aku tek. Dosangku enggo ialemi Dibata ndai. Bas kai kalak enda perlu isampati Dibata? Ngidah belinna kiniteken kalak enda nina Yesus man si pangpangen ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Sanga kuoge Masmur 51 kuakap. Nina rusur Daud, "Dosangku pe usur kal kuinget." Bage kepeken tabiat kalak perdosa ateku. E maka sanga aku perdosa, kuinget nge kepeken lalap dosangku. E maka kuoge bas Masmur Daud ndai, la kap banci aku lupa dosangku e ateku. Kulupaken pe, la ia banci lupa. Sanga mabuk e pe, inget dosa ndai sanga mabuk. Ya, sanga sebelum aku bertobat, labo usur kal, tapi sesekalin nggit kang aku mabuk. Gelahna lupa kesusahen enda. Sanga mabuk e pe inget ka dosa ndai, inget ka tabas ndai, inget ka setan ndai. Je pe la ka bo kuidah pulah ateku. I jenda dosa pergumulen. I bas dosa banci kam ras aku isampati Yesus. Adi jenda ndai banci ka nge tambah pengangkanndu, engkai kin maka ia pang-pangen nindu? Adi enda pang-pangen, erkite-kiteken dosana. E maka dosana ndai lebe iagui, e maka pang-pangenna banci malem. Sabap adi malem pang-pangenna, dosana la ngai sasapken, sama dengan ka nge neraka nge kari, labo lit kal gunana bage. Kupelajari kakak enda ndo. Engkai maka ia erdosa dalam bagian ini? Kupelajari dari kitab Ulangan. Memang enggo kin lit perpadanen Dibata man manusia bas pinakit. Nina, "Adi patuh kam ngikut kai si Kukataken, maka penakit si terjadi i Mesir e la nusur man bandu. Tapi adi la kam patuh, e maka kerinana penakit Mesir, ras bage pe pang-pangen," itu salah satu disebut, "la banci la reh ku lebe-lebendu." E maka kalak enda enggo tersa kal kade-kadena enda, kalimbubuna enda pang-pangen erkite-kiteken dosana. E maka babana kal ku lebe-lebe Tuhan Yesus. Tapi kalak enda enggo erkiniteken. Kai kinitekenna? Yesus ndai ngasup pepalem kalak pinakiten. Yesus ndai ngasup mbebasken kalak si bas setanen nari. Kalak enda enggo erkiniteken, maka enda me Anak Dibata si meganjangna reh i Surga nari lako mereken penampat man manusia si enggo erdosa ndai. E maka nina Yesus man si pang-pangen ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Begi si pang-pangen ndai? Nina ise si pang-pangen ndai dosana enggo isasapken? Nina Yesus ras ibegina ras kade-kadena ndai jadi saksi. E makana umput arah pudi. Kekeken, angkat tilamndu. I ja nari kari teh kalak enda enggo malem pang-pangen kade-kadena ndai. Iangkatna tilamna, mulih ia ku rumah. E maka kade-kadena ngetehsa enggo malem pang-pangenna. E maka ndai Pustaka Si Badia ngatakenca i jenda, e maka ipujina Dibata nina, "Langa pernah idah kami kejadin si bagenda." E maka tangtangna aku jadi kalak Kristen, kupuji kal Tuhanku Yesus, banci aku pulahina, banci aku dosangku ndai enggo ialemina. Ise ngetehsa? Anak Baron Kesap la lebe ngetehsa, lanai aku nggit nambari kalak pinakiten, alu tabas. Anak kutangku enggo tehsa, mulai aku enggo bersaksi, enggo khotbah aku bas jambur kuah. Enggo kukataken, dosangku enggo ialemi. Ulanai pindo kena man bangku tambar-tambar ras ngulak-ngulak kenipi. Aku lanai kalak perbegu, aku enggo sikerajangen Tuhan Yesus. Bersaksi aku. Si lucuna kuakap, nandengku langa kalak erkiniteken. Ertoto rumah. Adi kita enggo bertobat, akam ertoto kita man. Ia la biasa ertoto. Jadi tamana nakan, atena min kuga. Mis nangkap lagi. Kita sangana ertoto, la tehsa aku enggo jadi kalak Kristen. Pangani katanya uga ban. Telu kali ah kari kita malah ngadung amin. Pangani. "Sakit ko," katanya. "Sakit kai?" Biasana tama nakan langsung jerngemi, wah, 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 bage. Enda lang. Enggo mamang atena. Kuajarken me Tuhan Yesus, maka dak ndu rahasiana, uga kami jadi kalak Kristen. Ngelawan. Dia tidak mau percaya. Bas sada wari, lit kempuna, kitik denga, langa lit ipenna, sakit, demam. Tamana me belo cawirna lengkap gitu. Bagi kami ersembah gana-gana sanga lang aku bertobat. Banna sada perbilawanenna, je maka si ngerina kuakap. Adi malem kari kempungku enda, kata, kusembah denga Dibata nini bulang kami. Tapi adi mate kari kempungku enda, kuikutken me Dibata anakku si anu, gelarina aku. La kueteh je me perbilawanenna, babana me ku Rumah Sakit Umum Kabanjahe. Aku sangana ngabarken Injil ku daerah Mardinding. Bas stasiun dalan ku Lobaleng, jumpa kami je. Ota ku rumah sakit, sakit anakmu. Lalah aku surung ku Lobaleng ngabarken Injil ku daerah Mardinding. Ertoto me aku. Tapi la kataken e sini. Jam 2 pagi-pagi, enggo puas kuakap ertoto, ngerana kuakap Dibata. Anakndu enda mate ngena. Tidurlah, kata Tuhan. Baru kukasih tahu. Aku medem ya. Tunduh aku. Timai la seh 10 menit, 5 menit nari enggo mate. Adi enggo mate jam 4 pagi-pagi, reh ningku adi enggo mate, uga ban. Uga mbarenda kinitekenndu masa kam lenga aku enggo jadi kalak Kristen. Jadi anak-anak langa lit ipenna mate, aku la kueteh ku ja kuburken. Je me katakenna, wari enda me aku jadi kalak Kristen. Muat ku berkat ndai ku rumah sakit, enggo aku erbilawan. Adi mate anak enda, jadi si ngikut Dibata si beritaken si anu ah me aku, gelarina aku. Tapi banenda enggo mate, e makana lanai bo Dibata sada ndai jadi Dibatangku, sekalenda me aku nggit ngikut Tuhan Yesus. Rumah sakit umum aku jam 4 pagi-pagi, nderkuhku la pernah tanggung. Bage me dalanna maka banci seh kami erkiniteken. E maka ningku ndai banci kam la tek. Tapi bagenda ndai man Dibata. E maka ia ngasa metua, nca gia tek man Tuhan Yesus, la ia beluh ngoge, e labo tanggung rajinna, bagi kalak Gerasa ndai, babana me tep, beritakenna kerinana man kade-kadena, ban enggo tehna, maka Yesus ndai ngenca kari banci nampati geluhna. E maka ningku ndai, bas kai nge kam banci isampati Tuhan Yesus? Enda me rahasia kami, maka ningku ndai labo murah akapndu kari erkiniteken. Murah akapndu ku gereja, tapi labo kam erkiniteken. Murah nge akapndu jadi sada anggota gereja, banci patuhindu kerinana undang-undangna. Tapi labo seh isembahndu, enda me si nampati aku, i luar enda, i japa pe lanai lit. Engko akap maka muatna mate, beleken Dibata denga mujijat. Kuinget e, tanna Penggel, naik motor ia, naik motor Medan, Kabanjahe Berastagi, ndabuh ia ngenca sisada datas, penggel ia. Lanai banci malem nina dokter temanku. 4 bulan lanai banci malem, umurna enggo lewat 70 lanai banci malem e. Memang betul la malem. Tapi bas sada wari, bereken Dibata ka aku akap kesempaten. Engkailah makana kami bagenda Dibata, penggel lanai banci malem nindu bage. Terus aku ertoto bage lang. Bas sada berngi jam 4, jam 3 kok pagi-pagi, inget Dibata aku tengah berngi i Medan. Engkai ka maka medak ateku, biasana aku labo sembarangen kal medak ateku. Je me siingetken Dibata. Tan nandendu ndai me penggel denga. E makana penggel ban dosana, kata. Dosa apai denga bage? Lit denga je. Minakndu mbarenda kuakap pakena denga, kata. Gendek ceritana, akui me dosa ndai. Ndai ge kam, anakku, dosandu nge ialemi. Akui. E bas sada wari, bereken Dibata me mujijat, malem mulihken, lanai pe tambari. Dungna enggo idahna, maka Yesus ndai kal ngenca banci nampati geluhna. Kam kuga carana maka banci seh kam tek? Dosandu enggo ialemi. E maka ningku ndai kalak enda begina bas baba Tuhan Yesus nari, "O anakku, dosandu enggo ia." Leme. Begina bas baba Tuhan Yesus nari, "Angkat tilamndu, mulihlah ku rumah." Malem ia, angkatna tilamna ndai, enggo lit jadi saksina. Bas kai nge akapndu perlu? Adi enggo kalak Gerasa ndai, kam ngenca nampati aku. Aku lalap kal tiap wari ngakuken dosa, lang aku tek dosangku ialemindu. Ban min seh maka tek aku dosandu, enggo ialemi, sampati aku. Aku la pangatakenca, mbera-mbera dosandu enggo isasapken. Ndigan kal pe la kupangatakenca. Ban Tuhan Yesus hanya mengatakan, "Dosamu dan dosamu sudah diampuni." Kalak perdosa ras kalak si enggo isasapken dosana. Dua ngenca bas ia. Labo lit mbera-mberana, mudah-mudahen, totoken, tutusi, mbera-mbera pagi naktaken. Kuakap, aku labo pangatakenca, adi lit kalak si pangatakenca, aku labo bage jelmana. E maka ningku ndai, bas kai nge akapndu kam perlu isampati Tuhan Yesus? Enggo lit telu ceritanta. Sada mengenai dosa. Enggo me akapndu jelas dosandu enggo isasapken Tuhan Yesus. Bas ogen enda ndai sanga aku ndai erlajar, kuakap perlu kubaca. E me pasal 14 bas Markus enda. Pasal 14 ayat 24. Adi sicakapken mengenai pengampunan dosa, sak nina ndai Tuhan Yesus ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Labo mbera-mbera, labo mudah-mudahan. Ikatakenna i jenda ndai, pasal 14 ayat 24. Kogeken gelah banci sibegi. Ayat 24. Nina Yesus, "Enda me darehKu, siamburken guna nterem jelma. Dareh si ngesahken iketen janji si ibahan Dibata." Dareh Tuhan Yesus iamburken guna nasapken dosanta, e me dareh perjanjin si enggo itetapken Dibata ndube. E maka pang ndai Yesus ngatakenca, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Pasal 10 ayat 45. E maka pang Yesus ndai ngatakenca. Matius 10 ayat 45. Matius, oh, maaf, Markus 10 ayat 45. Sabap Anak Manusia si isuruh Dibata reh labo ielai, tapi guna ngelai, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. E maka pang ia, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Yesus ngendesken kesahna, dosangku ras dosandu, ia nggengkenca, e maka, o anakku, dosandu enggo ialemi. Banci nge kari begindu rumah, adi Yesus me si nasapken dosangku, labo aku erbanca dosangku isasapken. Rehlah kita ku je. Setiap kali bajunta melket, reh kita ku lau, si baba ku pancuren, ban cetel je kari banci bajunta ndai igus-gusi jadi melinang. Enda pe enggo ikataken Dibata man banta. Maka Tuhan Yesus kal ngenca banci reh guna nasapken dosanta. Rehlah kam ku je, endeskenna kesahna, mate, gelah dosandu ras dosangku enggo ialemina. Ku je kita reh ntah sitambahi pemetehta. Adi sipala-palai ma mekuah kari atena, enggo tambahindu pemetehndu. Adi rajin kita ertoto ma mekuah kari atena, enggo sitambahi pemetehta. Ban toto labo nasapken dosa. Perbahanen pe labo nasapken dosa, Undang-undang Taurat pe labo nasapken dosa. Ma, dareh Kristus si enggo mate guna dosanta ndai, e ngenca banci, e maka Ia ngenca pang ndai ngatakenca, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Adi enda kita perlu isampati, elah kita isampatina. E maka ndai ningku, pang-pangenna ndai, adi secara doktrin ya, ini agak sulit sedikit. E maka ia pang-pangen. Ban dosana ndai jadi me man bana pang-pangen, e maka enggo teh kade-kadena ndai kal. Enda me si enggo reh itetapken Dibata guna mulahi kita i bas kerinana babanta si mberat nari. Ota la sibaba, bicara uga pa pe sulitna. I je ngenca kari banci kade-kadengku ndai, ia kalak perdosa, ia kalak pang-pangen, gelah ban dosana ndai maka ia enggo pang-pangen, gelah i jah kari ibabana. Idah Tuhan Yesus kiniteken e. E maka nina, erkinandanken kiniteken ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi. Angkatlah tilamndu, mulihlah kam ku rumah." Guru-guru agama i je berjut ia, ban la ia ngaku maka Yesus ndai Dibata. Sebab guru-guru agama ngetehsa Dibata ngenca banci nasapken dosa. E maka adi pang Yesus ngatakenca, "O anakku, dosandu ialemi. Angkatlah tilamndu, mulih ku rumah," ban ia Dibata e. E maka arah teruh tutupna kai, e maka ipujina Dibata nina, "Langa pernah idah kami kejadin si bagenda." Ngaku kalak ndai, Yesus enda kap Dibata si tuhu-tuhu. Setan ndai pe ngaku nge ia ndai maka Yesus e me ganjangen asang kerinana, ia me Dibata si meganjangna kal. Kalak enda pe ngaku ia maka Yesus ndai me Dibata, e maka banci ia nasapken dosa, e maka banci isampatina kalak si pang-pangen ndai mulih ku rumah, babana me inganna medem ndai nuduhkenca, bage pe dosana, bage pe penakitna, enggo isampati Yesus ndai. Bas kai nge akapndu kam? Bas kai nge akapndu kita? Aku ras kam perlu isampati Yesus. Banci kang kam kari nungkun, adi bage enggo kueteh kari rumah aku sendiri ertoto. Banci. Ula ni kata mbah embel-embelna ka. Ia gelarna jelas Yesus. Ula tambahi si debanna. Gelahna kari banci jadi kai si bas Pustaka Si Badia enda banci menjadi bagianta. E maka sisungkun ndai jenda, bas kai nge kalak enda perlu isampati Yesus? Bas dosana. Bas kai nge kalak enda perlu isampati Dibata? Bas pang-pangenna. Duana isampati Tuhan Yesus. Ban enggo berhasil, ndarat me puji-pujian. E maka ipujina Dibata. Nina, "Langa pernah idah kami kejadin si bagenda. Mulai nai nari ngasa gundari, la enggo pernah idah kalak enda bagenda, ban langa kin memang pernah Dibata jadi manusia ringan i tengah-tengah manusia." Adi katakenndu pe Musa, i Gunung Sinai nge akapna Dibata e. Tapi sanga Kata e enggo ringan i tengah-tengahta, e me Tuhanta Yesus, e maka enggo ipujina Dibata ndai, enggo lit i tengah-tengah manusia ndai, isampatina me manusia ndai, enda me Dibata e. E maka setan ndai mis kal ndai tandaina. Enda kalak enda enggo turah kinitekenna. E maka ipujina me Dibata, la enggo pernah idah kami bagenda. Enggo dibage tujunta nggeluh salah sada kepeken, gelah siidah perbahanen Dibata sanga kita i doni enda, i bas kai si iperluken kita. I bas dosanta kah? I bas pang-pangenta kah? I bas setan ndai kah? Maka dungna sikataken, "Langa pernah idah kami bagenda selama nggeluh enda. Pengalamen kami biasana nakan inemen e pe enggo mi lumayan lagi. Tapi mengenai keperlun kami secara pertendin ras mengenai dosa kami ialemina, langa kap pernah dat kami. Tapi kalak enda datca." E maka ningku ndai, i bas kai nge akapndu kam perlu isampati Yesus? Setanen kah? Dosa kah? Penyakit kah? Jadi enggo sieteh, lit kepeken si banci nampati kita. E me Tuhanta Yesus Kristus si reh i Surga nari, Ia me Dibata. Kuakap kam kerinana hari Kamis ndai, e me hari Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Engkai maka ban hari libur hari Kamis? Ban Yesus reh i Surga nari. Wari Kamis, tanggal sesuai ras 40 hari nca gia keke i bas si mate nari, e maka wari Kamis ndai me wari Tuhan Yesus mulihken ku inganna ndube. E maka i ja Surga, i ja Yesus ringan. Engkai maka mulih ku Surga? Ban Ia Dibata. Nabi-nabi sada pe la lit ku Surga. Mate kuburken kerinana. Tapi Yesus la perlu man bana kuburen, ban labo i doni enda rumahna. E maka wari Kamis nderbih me hari libur, ngatakenca man dunia, maka pada tanggal hari Kamis ndai, i je me Yesus nangkih ku Surga, sanga Ia i doni enda enggo mulihken Ia ku Surga. Ma lit nge Surga ndai maka banci mulihken ku inganna, ban jah nari kin Ia reh, ban Ia Dibata e, labo Ia tading i doni enda. E maka nca keke i bas si mate nari, 40 wari erdalan-dalan nuduhkenca maka Ia enggo nggeluh. E maka nangkih me Ia ku Surga. Wari pe-50-ken, e me hari raya Pentakosta, nusur me banna Kesah Si Badia ngatakenca enggo seh Ia i Surga. Enda me Yesus si banci nampati kita, dosanta banci isasapkenNa adi reh kita man Ia. Aku labo kukataken apakah karna dosandu maka kam sakit. Kam ngetehsa. Tapi adi erkiteken dosandu maka kam sakit, dosandu ndailah akukenndu man Tuhan Yesus, ula totoken malemna. Gelah dosandu kari isasapkenNa, i je makana reh me malem pinakit ndai. Si barenda me, enggo dung sipelajari telu, kari ogendu ka rumah, lit kari penungkunen pagi banci sisambung. Jamku enggo jam 10 kurang 10. Mulih kita ntah atendu ertoto ras temanndu. Ertoto ia labo ras temanndu ndai ngasapken dosandu. Yesus ngenca banci nasapken dosa. Bage me nca, enggo me akapndu la kam rugi reh ku jenda? Enggo sibegi temanta, pernah nge begindu lit si nampati kita bas kai? Setanen, setanen, mulih ia bersaksi. Kalak pampangen, dosana enggo ia lemi. Ia ngenca banci nasapken dosa. O anakku, dosandu enggo ia lemi. I ja kam sangkot, jelah kari taktaki. Aku lenga kuakap yakin aku dosangku enggo isasapken. E pe banci. Kai alasenndu, me banci kusungkun? Aku ndai enggo man nindu, langa man ma melihe. La aku enggo man ninta min. Aku enggo man, tapi melihe denga aku ga, me bage. Makan angin nge ndai ia kuakap, langa di makan babi panggang lah ia kuakap, lano banci melihe aku nina. E maka ningku ndai, bas kai kam sangsi? Je sungkun Tuhan Yesus mulihken, gelah banci sidat, oh, bas enda ka aku langa isampatina. E maka kari arah pudi ipujindu me Dibata si enggo erban si mehuli keleng atena kam. Enggo bias, enda saja mulih kita pagi sisambung. Lagi ertoto kita, adi enda me serasi kita. Enggo ibegi kami, maka lit si nampati kami. Labo jelma, tapi Dibata si reh i Surga nari ndai, e me Yesus si enggo ngendesken kesahNa guna nasapken dosa kami. Sada lagi e dat kami, enggo isampatindu kerinana kami si reh enda. Yakin kami dosa kami enggo isasapkenndu. Tapi adi lit denga langa Tuhan Yesus, banlah percakapenndu ras Ia. Engkai maka langa Ia tek dosandu isasapkenNa? Adi lit ia mbiar nandangi setan. Bala Tuhan Yesus maka enggo idahna. Kam nge ganjangen asangken manusia, kam ka nge ganjangen asangken setan. Maka di pihakna kam Yesus jadi Dibatana, ndigan pe lanai ia banci kerasuken setan. Bujur Tuhan, enggo begi kami, lit si nampati geluh kami, selama kami i doni enda. E me Tuhan kami Yesus, si lit i tengah-tengah kami. Ndai enggo mulai kami. Uga erbanca maka banci kami tek. Enda me pemindon kami sekali nari. Banlah kami tek, maka tuhu-tuhu nge lit si nampati kami. Marilah kam si maba berat, maka kubereken man bandu pengadi-ngadin. Maka dat kami nanamna, banlah jadi bas geluh kami Tuhan Yesus, maka idah kami nge. Kai si katakenndu e, jadi nge bas geluh kami sekalak-sekalak. Mulih kami, iukuri kami, bas bagian si apai kami perlu isampatindu, gelah bas bagian sade kami reh mindo penampat man bandu. Kam me Dibata si pepulung kami i kuta kami Berastagi enda. Malem ate kami. Kuta kami enda taneh Karo si malem. Lit ka berita si meriah, bayak ka kami berekenndu kuta kami enda. La kami kekurangen pangan ras inemen. Berekenndu ka kiniteken, berekenndu ka pengalemi dosa, berekenndu ka kami pulah i bas kuasa setan nari. Sampati kuta kami enda. Gelah pengalamen si lit i bas Pustaka Si Badia enda jadi pengalamen i bas kuta kami Berastagi enda. Malem ate kami, ban Kam Dibata kami, isembah kami Kam. Mulih me kami Tuhan kami Yesus, gelah baba kami penampat si enggo iberekenndu sekalenda, janah banci kataken kami i bas sada wari. Jadi kap e i bas geluh kami, e maka ituriken kami ka me kari man kalak si deban. Banlah jadi Tuhan Yesus, gelah lit kesaksin kami, maka tuhu-tuhu nge Dibata kami e enggo nampati kami. Jagai kami Tuhan kami Yesus, muat kami mulih pe ku rumah kami, gelah pedahndu si enggo ibegi kami pe, tek kami, enda payo kap kata Dibata si reh i Surga nari. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto.